Sortir de cette forêt. Dieu sait jusqu'où cette bête m'a mené. Je croyais cependant l'avoir blessé à mort. Et voici mes traces de sang. Et maintenant, je l'ai perdu de vue. Je crois que je me suis perdu moi-même et mes chiens ne me retrouvent plus. Je vais revenir sur mes pas. J'entends pleurer. Oh, qu'y a-t-il au bord de l'eau? Une petite fille qui pleure au bord de l'eau. Elle ne m'entend pas. Je ne vois pas son visage. Pourquoi pleures-tu? N'ayez pas peur, vous n'avez rien à craindre. Pourquoi pleurez-vous ici, toute seule? Ne me touchez pas, ne me touchez pas. N'ayez pas peur, je ne vous ferai pas. Oh, vous êtes belle. Ne me touchez pas, ne me touchez pas, ou je me jette à l'eau. Je ne vous touche pas. Voyez, je resterai ici contre l'arbre. N'ayez pas peur. Quelqu'un vous a-t-il fait du mal? Je suis perdue.
celui qui vous a donné une couronne. Je vais essayer de la prendre. Oh, non, je n'en veux plus. Je n'en veux plus. Je préfère mourir. Je pourrais la retirer facilement. L'eau n'est pas très profonde. Je n'en veux plus. Ce que l'on me dit. Je n'en veux pas sa place. Non, je la laisserai là. On pourrait la prendre sans peine, cependant. Elle semble très belle. Y a-t-il longtemps que vous avez fui? Oui, oui. Qui êtes-vous? Je suis le prince Golo. Comme les autres. Pourquoi êtes-vous venu ici? Je n'en sais rien moi-même. Je chassais dans la forêt. Je poursuivais un sanglier. Je me suis trompé de chemin. Vous avez l'air très jeune. Quel âge avez-vous? Venir avec moi. Non, non. Je reste ici. Vous ne pouvez pas rester ici toute seule. Vous ne pouvez pas rester ici toute la nuit. Comment vous nommez-vous? Mélisande. Vous ne pouvez pas rester ici, Mélisande. Venez avec moi. Je reste ici. Vous aurez peur toute seule. On ne sait pas ce qu'il y a ici, toute la nuit, toute seule. Ce n'est pas possible, Mélisande, venez, donnez-moi la main. Oh, ne me touchez pas! Ne criez pas! Je ne vous toucherai plus! Je suis perdu aussi.
je l'ai poussé, et je n'en sais pas plus que le jour de notre rencontre. En attendant, mon cher Péléos, toi que j'aime plus qu'un frère, bien que nous ne soyons pas nés du même père, en attendant, prépare mon retour. Je sais que ma mère me pardonnera volontiers, mais j'ai peur d'Arkel, malgré toute sa bonté. Si quand son amour le paye comme il le paierait sa propre fille, le troisième jour qui suivra cette lettre, allume une lampe au sommet de la tour et regarde la mer. Plus loin ne reviendrait plus. Qu'en dites-vous? Ce que nous ne voyons jamais que l'envers des destinées, l'envers même de la nôtre. Il avait toujours suivi mes conseils jusqu'ici, jamais cru le rendre heureux en l'envoyant demander la main de la princesse reçue. Pas rester seul, et depuis la mort de sa femme, il est triste d'être seul. Et ce mariage allait mettre fin à de longues querelles, à de vieilles haines. Il ne l'a pas voulu ainsi. Qu'il en soit. Il dit qu'il sait exactement le jour où la mort doit venir. Il
m'a dit que je puis arriver avant elle si je veux, mais qu'il n'y a pas de temps à perdre. Il faudrait attendre quelque temps cependant. Nous ne savons pas ce que le retour de ton frère nous prépare. Ton père n'est-il pas ici, au-dessus de nous, plus malade peut-être que ton ami? Pourrais-tu choisir entre le père et l'ami? Est-ce d'allumer la lampe dès ce soir? Pendant la mer
nous aurons une tempête cette nuit. Il y en a toutes les nuits depuis quelque temps, et cependant elle est si calme maintenant. On s'embarquerait sans le savoir, et l'on ne reviendrait plus. Soit un grand navire, les lumières sont très hautes. Nous le verrons tout à l'heure quand il entrera dans la bande de clarté. Je sais si nous pourrons le voir. Il y a encore une brume sur la mer. On dirait que la brume s'élève lentement. Oui, j'aperçois là-bas une petite lumière, mais je ne l'avais pas vu. C'est un phare. Il y en a d'autres que nous ne voyons pas encore. Le navire est dans le mieux. Il est déjà bien loin. Il s'éloigne à toute voix. Si le navire qui m'amène ici, il a de grandes voix. Cette nuit. Pourquoi s'en va-t-il cette nuit? On ne le voit presque plus. Il fera peut-être un naufrage. La nuit tombe très vite. Très sombre,
savez pas où je vous ai mené. Je viens souvent m'asseoir ici vers midi, lorsqu'il fait trop chaud dans les jardins. On étouffe aujourd'hui même à l'ombre des arbres. Oh, l'eau est claire. Elle est fraîche comme l'hiver. C'est une vieille fontaine abandonnée. Il paraît que c'était une fontaine miraculeuse. Elle ouvrait les yeux des aveugles. On l'appelle encore la fontaine des aveugles. Elle n'ouvre plus les yeux des aveugles. Depuis que le roi est presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Quand on est seul ici, on n'entend rien. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir l'eau. Au bord du bassin de marbre, il y a un tilleul où le soleil n'entre jamais. Je vais me coucher sur le marbre. Je voudrais voir ma fondue. On ne l'a jamais vue. Elle est peut-être aussi profonde que la mer. Si quelque chose brillait dans vous, on le verrait peut-être. Ne vous penchez pas ainsi. Je voudrais toucher l'eau. Prenez garde de glisser. Je vais vous tenir par la main. Non, non, je voudrais y plonger mes deux mains. On dirait que mes mains sont malades aujourd'hui. Oh, oh, prenez garde, prenez garde. Mélisande, Mélisande. Votre chevelure. Je ne peux pas l'attendre. Vos cheveux sont plongés dans l'eau. Ils sont plus longs que mes bras. Ils sont plus longs que moi. Au bord d'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui. Que vous a-t-il dit? Rien, je ne me rappelle plus. Était-il tout près de vous? Il voulait m'embrasser. Et vous ne vouliez pas? Non. Pourquoi ne vouliez-vous pas? Oh, j'ai vu passer quelque chose au fond de l'eau. Regarde. Prenez garde, vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous? Avec l'anneau qu'il m'a donné. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Mes mains ne tremblent pas. Comme il brille au soleil. Ne le jetez pas si haut vers le ciel. Où est-il? Où est-il? Je ne le vois pas descendre. Je crois l'avoir brillé. Ma bague! Oui, oui, là-bas. Oh, elle est si loin de nous. Non, non, ce n'est pas elle. Ce n'est plus elle. Nous en retrouverons une autre. Non, non, nous ne la retrouverons plus. Oh, non, non.
l'autre. Midi sonnait au moment où la nuit est tombée. Comment nous dira Goulot s'il demande où il est? La vérité, la vérité. S'est emporté tout à coup, sans raison. A-t-il vu quelque chose d'extraordinaire? Je venais d'entendre sonner les 12 coups de midi. Au 12e coup, il s'effraie subitement et court comme un aveugle fou contre un arbre. Je ne sais plus ce qui est arrivé, je suis tombé. Doit être tombé sur moi. Je croyais avoir toute la forêt sur la poitrine. Je croyais que mon cœur était déchiré. Mais mon cœur est solide. Voulez-vous boire un peu d'eau? Merci.
ma soif. Voulez-vous un autre oreiller? Il y a une petite tache de sang sur celui-ci. Non, ce n'est pas la peine. Est-ce bien sûr? Vous ne souffrez pas trop? Non, non, j'en ai vu bien d'autres. Je suis fait au fer et au sang. Pourquoi pleures-tu tout à coup? Je sais. Je suis malade ici. Tu es malade? Qu'as-tu donc? Qu'as-tu donc, Mélisande? Je ne sais pas. Je suis malade ici. Je préfère vous le dire aujourd'hui. Qu'est-il donc arrivé? Quelqu'un t'a fait du mal? Quelqu'un t'aurait-il offensé? Non, non, personne ne m'a fait le moindre mal. Ce n'est pas cela. Mais tu dois me cacher quelque chose. Dis-moi toute la vérité, Mélisande. Est-ce le roi? Est-ce ma mère? Est-ce Pelléas? Non, ce n'est pas Pelléas! Ce n'est personne! Vous ne pouvez pas me comprendre. C'est quelque chose qui est plus fort que moi. Voyons, sois raisonnable, Mélisande. Que veux-tu que je fasse? Tu n'es plus une enfant. Est-ce moi que tu voudrais quitter? Non, ce n'est pas cela. Je voudrais m'en aller avec vous. C'est ici que je ne peux plus vivre. Je sens que je ne vivrai plus longtemps. Mais il faut une raison cependant. On va te croire fort, on va croire à des rêves d'enfant. Voyons, est-ce Pelléas peut-être? Je crois qu'il ne te parle pas souvent. Si, il me parle parfois. Il ne m'aime pas, je crois. Je l'ai vu dans ses yeux, mais il me parle quand il me rencontre. Il ne faut pas lui en vouloir, il a toujours été ainsi. Il est un peu étrange, il changera, tu verras, il est jeune. Mais ce n'est pas cela. Ce n'est pas cela. Est-ce donc? Ne peux-tu pas te faire à la vie qu'on mène ici? Fait-il trop triste ici? Il est vrai que ce château est très vieux et très sombre. Il est très froid et très profond. Et tous ceux qui l'habitent sont déjà vieux. Et la campagne peut sembler triste aussi, avec toutes ces forêts, toutes ces vieilles forêts.
si noir que l'entrée de la grotte ne se distingue plus du reste de la nuit. Il n'y a pas d'étoile de ce côté. Attendons que la lune ait déchiré ce grand nuage. Elle éclairera toute la grotte et alors nous pourrons entrer sans danger. Il y a des endroits dangereux et le sentier est très étroit entre deux lacs dont on n'a pas encore trouvé le fond. Je n'ai pas songé à emporter une torche ou une lanterne, mais je pense que la clarté du ciel nous suffira. Vous n'avez jamais pénétré dans cette grotte? Non. Entrons-y. Il faut pouvoir décrire l'endroit où vous avez perdu la bague, s'il vous interroge. Elle est très grande et très belle. Quand on y allume une petite lumière, on dirait que la voûte est couverte d'étoiles comme le ciel. Donnez-moi la main, ne tremblez pas ainsi. Il n'y a pas de danger, nous vous arrêterons. On n'aperçoit plus la clarté de la mer. Est-ce le bruit de la grotte qui vous effraie? Entendez-vous la mer derrière nous? Elle ne semble pas heureuse cette nuit. Une famine dans le pays. Pourquoi sont-ils venus dormir ici? Allons-nous-en, venez! Allons-nous-en! Prenez garde, ne parlez pas si haut. Ne les éveillons pas. Ils dorment encore profondément. Venez, laissez-moi.
Tu avais de la lumière. J'ai ouvert la fenêtre. Il fait trop chaud dans la tour. Il fait beau cette nuit. Il y a d'innombrables étoiles. Je n'en ai jamais vu autant que ce soir. Mais la nuit ne reste pas dans l'ombre, mais en penche-toi un peu, que je vois tes cheveux dénoués. Je suis affreuse ainsi. Oh, oh, mais oh, tu es belle, tu es belle ainsi. Penche-toi, penche-toi, laisse-moi venir. Thank you.
tu vois. Mais demain ne peuvent pas les tenir. Il y en a jusque sur les branches du saule. Ils vivent comme des oiseaux, comme les mâles. Et ils m'aiment plus que toi. Laisse-moi, laisse-moi. Quelqu'un pourrait venir. Cette nuit, tu es ma prisonnière. Cette nuit, toute la nuit, toute la nuit. Hélas, hélas. Je les noue aux branches du saule. Tu ne t'en iras plus. Ne penche pas ainsi à la fenêtre, tu vas tomber. Vous ne savez pas qu'il est tard. Il est près de minuit. Ne jouez pas ainsi dans l'obscurité. Vous êtes des enfants. Quels enfants ! Quels enfants !
garde. Par ici, par ici. Vous n'avez jamais pénétré dans ces souterrains? Si, une fois dans le temps, mais il y a longtemps. Eh bien, voici l'eau stagnante dont je vous parlais. Sentez-vous l'odeur de mort qui monte? Allons jusqu'au bout de ce rocher qui surplombe et penchez-vous un peu. Elle viendra vous frapper au visage. Penchez-vous, n'ayez pas peur, je vous tiendrai. Donnez-moi. Non, non, pas la main. Elle pourrait glisser. Le bras. Voyez-vous le gouffre? Pelléas, Pelléas! Oui, je crois que je vois le fond du gouffre. Est-ce la lumière qui tremble ainsi? Vous? Oui, c'est la lanterne. Voyez, je l'agitais pour éclairer les parois. J'étouffe ici. Sortons. Oui, sortons. Sur le point de tomber. Il y a là un air humide et lourd comme une rosée de plomb et des ténèbres épaisses comme une pâte empoisonnée. Passé et ce qui s'est dit hier au soir, je le sais bien.
ce sont là jeux d'enfants. Mais il ne faut pas que cela se répète. Elle est très délicate, et il faut qu'on l'aménage d'autant plus qu'elle sera peut-être bientôt mère. Et la moindre émotion pourrait amener à malheur. Ce n'est pas la première fois que je remarque qu'il pourrait y avoir quelque chose entre vous. Qu'elle, il suffira de vous l'avoir dit. Évitez-la autant que possible, mais sans affectation d'ailleurs. Sans affectation. Allons nous asseoir ici, Iniold, viens sur mes genoux. Nous verrons d'ici ce qui se passe dans la forêt. Je ne te vois plus du tout depuis quelque temps. Tu m'abandonnes aussi. Tu es toujours chez petite mère. Tiens, nous sommes tout juste assis sous les fenêtres de petite mère. Elle fait peut-être sa prière du soir en ce moment. Et dis-moi, Iniold, elle est souvent avec ton oncle Pelléas, n'est-ce pas? Oui, oui, toujours, petite mère, quand vous n'êtes pas là. Quelqu'un passe avec une lanterne dans le jardin. Mais on m'a dit qu'il ne s'aimait pas. Il paraît qu'il se querelle souvent. Non, est-ce vrai? Oui, oui, c'est vrai. Oui. Ah, ah. Mais à propos de quoi se querelle-t-il? À propos de la porte. Comment? À propos de la porte? Est-ce que tu racontes là? Qu'elle soit ouverte. Voyons, pourquoi se querelle-t-il? Je ne sais pas, petite mère. À propos de la lumière. Je ne te parle pas de la lumière. Je te parle de la porte. Ne mets pas ainsi la main dans la bouche. Voyons. Petite mère, je ne le ferai plus. Voyons, pourquoi pleures-tu maintenant? Qu'est-il arrivé? Je t'ai fait mal. Où t'ai-je fait mal? C'est sans le vouloir. Ici, ici, à mon petit bras. C'est sans le vouloir. Voyons, ne pleure plus. Je te donnerai quelque chose demain. Oh, petit père.
carquois et des flèches. Et dis-moi ce que tu sais de la porte. De grandes flèches. Oui, de très grandes flèches. Et pourquoi ne veulent-ils pas que la porte soit ouverte? Voyons, réponds-moi à la fin. Non, non, n'ouvre pas la bouche pour pleurer. Je ne suis pas fâché. De quoi parlent-ils quand ils sont ensemble? Les livres, ces petites mères. Oui, de quoi parlent-ils? De moi, toujours de moi. Et que disent-ils de toi? Ils disent que je serai très grand. Ah, misère de ma vie. Je suis ici comme un aveugle qui cherche son trésor au fond de l'océan. Je suis ici comme un nouveau-né perdu dans la forêt. Oh! Et voyons, Ignold, j'étais distrait. Nous allons causer sérieusement. Léa, ces petites mères ne parlent-ils jamais de moi quand je ne suis pas là? Si, si, de moi. Ah, et que disent-ils de moi? Ils disent que je deviendrai aussi grand que vous. Tu es toujours près d'eux? Oui, toujours petit père. Ils ne te disent jamais d'aller jouer ailleurs? Non, petit père. Ils ont peur que je ne suis pas là. Ils ont peur. À quoi vois-tu qu'ils ont peur? Ils pleurent toujours dans l'obscurité. Ah! Cela peut pleurer aussi. Oui, oui. Mais les parler, mais les pleurer. Ah! Ah! Patience! Oh Dieu, patience! Quoi? Mais tu pleures? Bien, bien, mon enfant. Ils s'embrassent quelquefois. Non. Ils s'embrassent, petit père. Non, non. Oh, si, petit père. Si, mais des fois, et des fois qu'il pleuvait. Ils se sont embrassés. Mais comment, comment se sont-ils embrassés? Je sois si grand. Ne fais pas le moindre bruit. Petite mère aurait terriblement peur. La vois-tu? Est-elle dans sa chambre?
et seule. Oui, non, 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 ce n'est rien, tais-toi, je ne le ferai plus. Regarde, regarde, Vignolde. J'ai trébuché. Parle plus bas, que font-ils? Ils ne font rien, mais du peur. Sont-ils près l'un de l'autre? Est-ce qu'ils parlent? Non, mais du peur, ils ne parlent pas. Mais que font-ils? Les deux. Oui, ils ne disent rien. Non, mais du père. Ils ne ferment pas les yeux. Ils ne s'approchent pas l'un de l'autre. Non, mais du père, mais du père, mais chaque yeux. Je terriblement peur. De quoi donc as-tu peur? Regarde, regarde. Que je te parle ce soir, te verrai-je? Oui. Je sors de la chambre de mon père, il va mieux. Le médecin nous a dit qu'il était sauvé. Il m'a reconnu, il m'a pris la main et il m'a dit de cet air étrange qu'il a depuis qu'il est malade. Est-ce toi, Pelléas? Tiens, je ne l'avais jamais remarqué. Mais tu as le visage grave et amical de ceux qui ne vivront pas longtemps. Il faut voyager, il faut voyager. C'est étrange, je vais lui obéir. Ma mère l'écoutait et pleurait de joie. Tu ne t'en es pas aperçu, toute la maison semble déjà revivre. On entend respirer, on entend marcher. Derrière cette porte. Vite, vite, réponds vite. Où te verrai-je? Où veux-tu? Dans le parc, près de la fontaine des aveugles. Veux-tu, viendras-tu? Oui. Ce sera le dernier soir. Je vais voyager comme mon père l'a dit. Tu ne me verras plus. Ne dis pas cela, Pelléas. Je te verrai toujours. Tu auras beau regarder, je serai si loin que tu ne pourras plus me voir. Est-il arrivé, Pelléas? Je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en, séparons-nous. J'entends parler derrière cette porte.
s'est sauvée et que la maladie, la vieille servante de la mort a quitté le château. Un peu de joie et un peu de soleil vont enfin rentrer dans la maison. Il était temps, car depuis ta venue, on a vécu ici qu'en chuchotant autour d'une chambre fermée. Et vraiment, j'avais pitié de toi, Mélisande. Je t'observais, tu étais là, insouciante peut-être, mais avec l'air étranger égaré de quelqu'un qui attendrait toujours un grand malheur.
tard ce soir. Tu as du sang sur le front, qu'as-tu fait? Rien, rien, j'ai passé au travers d'une haie d'épine. Baissez un peu la tête, Seigneur, je vais essayer votre front. Je ne veux pas que tu me touches, entends-tu? Attends, je ne te parle pas. Où est mon épée? Je venais chercher mon épée. Ici, sur le prie-Dieu. Apporte-la. Combien t'emporte de trouver un paysan mort de faim le long de la mer? On dirait qu'ils tiennent tous à mourir sous nos yeux. Eh bien, mon épée. Pourquoi tremblez-vous ainsi? Je ne vais pas vous tuer. Je voulais simplement examiner la lame. Je n'emploie pas l'épée à ses usages. Pourquoi m'examinez-vous comme un pauvre? Je ne viens pas vous demander l'aumône. Vous espérez voir quelque chose dans mes yeux sans que je voie quelque chose dans les vôtres. Que je sache quelque chose. Voyez-vous ces grands yeux? On dirait qu'ils sont fiers d'être riches. Je n'y vois qu'une grande innocence. Une grande innocence? Ils sont plus grands que l'innocence. Ils sont plus purs que les yeux d'un agneau. Ils donneraient à Dieu des leçons d'innocence. Grande innocence, écoutez. J'en suis si près que je sens la fraîcheur de leurs cils quand ils clignent. Et cependant, je suis moins loin des grands secrets de l'autre monde que des plus petits secrets de ses yeux. Une grande innocence, plus que de l'innocence. On dirait que les songes du ciel y célèbrent sans cesse un baptême. Je les connais, ses yeux, je les ai vus à l'œuvre. Fermez-les, fermez-les. Je vais les fermer pour longtemps. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge. Je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne la dirais-je pas? Ha ha! Ne tâchez pas de fuir ici. Cette main. Ah, vos mains sont trop chaudes. Allez-vous-en, votre chair me dégoûte. Allez-vous-en. Il ne s'agit plus de fuir à présent. Vous allez me suivre à genoux devant moi. Ah, ah, oh, je vais, ça me donnera quelque chose. À droite et puis à gauche et puis à droite. Absalom, Absalom. En avant, en arrière, jusqu'à terre, jusqu'à terre. Vous voyez, David est là comme un vieillard. Ah, ah, ah. Voyez-vous, je n'attache aucune importance à cela. Je suis trop vieux. Et puis, je ne suis pas un espion. J'attendrai le hasard. Et alors, oh! Parce que c'est l'usage, simplement
c'est l'usage. Qu'a-t-il donc ? Il est ivre. Thank you.
dans la terre. Regarde bien cette fois-ci, il y a des choses que je ne me rappelle plus. On dirait pas maman qu'il y a 100 ans que je ne l'ai plus vue. Et je n'ai pas encore regardé son regard. Il ne me reste rien si je m'en vais ainsi. Et tous ces souvenirs, c'est comme si j'emportais un peu d'eau dans un sac de mousseline. Il faut que je la voie une dernière fois jusqu'au fond de son cœur. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Mélisande, est-ce toi? Reste pas au bord du clair de lune,
viens ici, nous avons tant de choses à nous dire. Viens ici, dans l'ombre du tilleul. Laissez-moi dans la clarté. On pourrait nous voir des fenêtres de la tour. Viens ici, ici, nous n'avons rien à craindre. Prends garde, on pourrait nous voir. Je veux qu'on me voie. Qu'as-tu donc? Tu as pu sortir sans qu'on s'en soit aperçu. Oui, votre frère dormait. Il est tard, dans une heure on fermera les portes. Il faut prendre garde. Pourquoi es-tu venu si tard? Votre frère avait un mauvais rêve. Puis ma robe s'est accrochée au clou de la porte. Voyez, elle est déchirée. Je l'ai perdue des vierges. Ma pauvre Mélisande, j'aurais presque peur de te toucher. Tu es encore en haleine comme un oiseau pour chasser. C'est pour moi que tu fais tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens ici, plus près de moi. Mourriez-vous? Je ne ris pas, ou bien je ris de joie sans le savoir. Il y aurait plutôt de quoi pleurer. Nous sommes venus ici il y a bien longtemps, je me rappelle. Oui, il y a de longs mois. Alors, je ne savais pas. C'est pourquoi je t'ai demandé de venir ce soir. C'est peut-être la dernière fois que je te vois. Il faut que je m'en aille pour toujours. Pourquoi dis-tu toujours que tu t'en vas? Je dois te dire ce que tu sais déjà. Tu ne sais pas ce que je vais te dire. Mais non, je ne sais rien. Tu ne sais pas pourquoi il faut que je m'éloigne. Tu ne sais pas que c'est parce que... Je t'aime aussi. Oh, qu'as-tu dit, Mélisande? Je ne l'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec des fers rougis. Tu dis cela d'une voix qui vient du bout du monde. Je ne t'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi. Depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours. Depuis que je t'ai vu. Je ne puis pas le croire, Mélisande. Pourquoi m'aimerais-tu? Mais pourquoi m'aimes-tu? Est-ce vrai ce que tu dis? Tu ne me trompes pas, tu ne mens pas un peu pour me faire sourire. Non, je ne mens jamais, je ne mens qu'à ton frère. Oh, comme tu dis cela, ta voix. Ta voix, elle est plus fraîche et plus franche que l'eau. On dirait de l'eau pure sur mes lèvres. On dirait de l'eau pure sur mes mains. Donne-moi tes mains. Oh, tes mains sont petites. Je ne savais pas que tu étais si belle. Je n'avais jamais rien vu. J'étais inquiet, je cherchais partout dans la maison, je cherchais partout dans la campagne, et je ne trouvais pas la beauté, et maintenant...
sous cet arbre. Viens dans la lumière, nous ne pouvons pas voir combien nous sommes heureux. Il nous observe, il est encore immobile. Va-t'en, va-t'en, tout de suite, par ici. Je l'attendrai, je l'arrêterai. Va-t'en, il a tout vu, il nous tuera. Encore, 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 encore
de cette petite blessure qu'elle peut mourir. Un oiseau n'en serait pas mort. Ce n'est donc pas vous qui l'avez tué, mon bon seigneur. Ne vous désolez pas ainsi, et puis il n'est pas dit que nous ne la sauverons pas. Non, non, il me semble que nous nous taisons trop malgré nous dans la chambre. Ce n'est pas un bon signe. Regardez comme elle dort lentement, lentement. On dirait que son âme a froid pour toujours. J'ai tué sans raison. Ce n'est pas faire pleurer les pierres. Ils s'étaient embrassés comme des petits enfants. Ils étaient frères et sœurs. Et moi, moi tout de suite, je l'ai fait malgré moi, voyez-vous. Malgré moi. Attention, je crois qu'elle s'éveille. Celle-ci, Mélisande. Il ne faut pas t'effrayer, il ne
te veux pas le moindre mal, sois-en sûre. Si tu as peur, il s'en ira. Il est très malheureux. Qui est-ce? C'est ton mari, c'est Golo. Golo est ici. Pourquoi ne vient-il pas près de moi? J'ai pitié de toi. Pour l'amour de Dieu,
toi, toi et moi, moi aussi, après toi. Il nous faut la vérité, il nous faut enfin la vérité. Entends-tu? Dis-moi tout, je te pardonne tout. Pardonne, je mourrai, je ne le savais pas. Il le sait maintenant, il est temps, vite, vite, la vérité, la vérité. Qu'est-ce que toutes ces femmes viennent faire ici? Ce sont les servantes. Est-ce qui les a appelées? Ce n'est pas moi. Que venez-vous faire ici? Personne ne vous a demandé. Que venez-vous faire ici? Mais qu'est-ce que c'est donc? Répondez! Ne parlez pas trop fort. Elle va dormir. Elle a fermé les yeux. Ce n'est pas... Non, non, voyez, elle respire. Ses yeux sont pleins de larmes.
sans doute, c'est la lutte de la mer contre. En ce moment, il faut le dire, vite, vite, peut-être la suite. Oh, oh, il faut que je lui dise. Mélisande, Mélisande, laissez-moi seul. Laissez-moi seul avec elle. Non, n'approchez pas, ne la troublez pas, ne lui parlez plus. Vous ne savez pas ce que c'est que l'homme. Ce n'est pas ma faute. N'est pas ici, Golo, il lui faut le silence maintenant. Venez, venez. C'est terrible,
ce n'est pas votre faute. C'était un petit être si tranquille, si timide et si silencieux. C'était un pauvre petit être mystérieux, comme tout le monde. Elle est là, comme si elle était la grande sœur de son enfant. Venez, il ne faut pas que l'enfant reste ici dans cette chambre. Maintenant, à sa place.